seperti mana sifat manusia itu, bila mana ada seseorang yang mendapatkan kelebihan, maka orang yang tak dapat boleh timbul kecemburuan, boleh timbul hasad dengki, boleh timbul benci, boleh timbul perasaan tidak suka. Kerana di dalam hadis Nabi SAW, fa inna likulli dhi ni'matin mahsud. Orang itu yang diberi nikmat lebih oleh Allah, mesti ada orang lain yang hasad dengki, yang tak suka, yang cemburu, yang jealous, tak senang hati. Ada di antara mereka yang terungkap perasaan tak senangnya, ada yang disimpan di dalam. Kalau disebut tentang si fulan itu yang ada kelebihan, di dalam hatinya tak suka, ataupun dia tak nak dengar, ataupun dialihkan kepada yang lain. Hal-hal seumpama ini adalah badrah ataupun benih daripada kecemburuan, hasad dan dengki, yang kalau dibela dan dipelihara akan semakin memburukkan keadaan. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang 3 penyakit yang dialami oleh manusia. Yang pertama adalah hasad, kemudian yang kedua adalah at-tiyarah, punya perasaan sial, kemudian yang yang ketiga adalah perasaan buruk sangka. Kata baginda Rasulullah, maukah kamu kuberitahukan jalan keluar untuk penawar kepada 3 penyakit ini? Fa idza dhananta fala tuhaqqi. Kalau kamu punya perasaan buruk sangka, jangan kamu yakini prasangka kamu itu benar. Itu penawar kepada ubat penyakit buruk sangka. Apa nama penyakit buruk, penawar kepada penyakit buruk sangka? Jangan percaya kepada prasangka kita sendiri. Kita yang create itu prasangka, kita sendiri yang boleh untuk memadamkan. Dengan apa kita nak padamkan? Dengan kita tak perlu percaya kepada prasangka yang buruk. Yang kedua, fa idza tutayyarta famdhi. Kalau kamu punya perasaan sial, famdhi, tunaikan, jalankan terus. Apa perasaan sial? Terkadang orang turun atau berjalan masuk rumah, dia punya kaki tersandung sikit, jangan-jangan apa-apa jadi malam ni. Atau dia nak pergi bermusafir, dia pecah pinggang sikit, nanti orang punya tayar boleh pancit. Ini punya perasaan namanya at-tiyarah, perasaan sial. Dahulu orang-orang jahiliyah punya perasaan seperti itu. Alangkah ramai zaman kita sekarang orang punya perasaan sial. Apa jadi? Ini mungkin begini, ditakwilkan, bikin susah kepada diri sendiri. Fa idza tutayyarta famdhi. Kalau kamu punya perasaan sial, langgar itu perasaan. Jangan kamu turuti, jangan kamu patuh kepada perasaan itu. Fa idza hasadta fala tabghi. Kalau kamu punya perasaan hasad dengki, jangan melampau. Apa makna punya perasaan hasad dengki jangan melampau? Yani kalau memang itu berada di dalam hati kita, perasaan tidak suka, cemburu, jelas, biarkan dalam sana, jangan keluar. Jangan tunjuk dalam muka, jangan tunjuk kita punya sikap, apatah lagi melalui lisan, apatah lagi melalui perbuatan. Fa idza hasadta fala tabghi. Kalau kamu punya perasaan hasad dengki, jangan melampau. Yani biarkan di dalam, lama-lama akan terpendam dengan sendirinya. Tapi kalau dia melampau, sudahlah perasaan jelas, dia cakap kepada sebulan, telefon kepada sebulan, SMS, WhatsApp kepada sebulan, cerita tentang orang yang dia jelas kepadanya, ini sudah melampau batasan seseorang yang terkena penyakit hasad dan juga dengki. Likulli dhi ni'matin mahsud. Setiap orang yang ada nikmat, mesti ada orang lain yang mempunyai hasad dengki. Kedudukan hasad dengki ini berbeza mengikut kepada apa yang dia hasad, apa yang dia dengkikan. Kalau dalam hal dunia, itu adalah perkara yang buruk. Tapi dalam hal agama, dalam hal akhirat, dalam hal kebaikan adalah lebih buruk. Ini dalam hal dunia orang lebih banyak nikmatnya dari segi hartanya atau jawatannya. Orang lain pun hasad dengki. Dengan orang yang hasad dengki dengan orang lain sebab dia istiqamah datang ke masjid, hadir majlis ta'lim, ataupun dia orang yang lebih pandai, lebih berilmu, khususnya dalam hal-hal agama, dia pun tak suka, jealous, cemburu, hasad. Yang kedua lebih teruk berbandingan kepada yang pertama, disebabkan antara hasad kepada hal dunia dengan hal agama adalah sepatutnya dalam hal agama kalau orang maju dalam hal kebaikan dalam agamanya, itu menjadi sumber inspirasi dia untuk menjadi seperti dia. Dan orang yang lebih
istiqamah daripada kita, karena Allah jadikan orang-orang yang baik itu bukan untuk dicemburui, bukan untuk dihasati, akan tetapi orang itu dijadikan baik oleh Allah dan dinampakkan kepada kita supaya kita bercermin kepada orang yang baik. Tadi al-mu'min mir'atu akhi, orang beriman itu cermin kepada yang lain. Kalau kita cermin kepada orang yang teruk, lebih teruk daripada kita, nampak kita yang paling baik. Tapi kalau ada yang lebih baik, cerminannya kepada kita masih belum ada apa-apa berbandingkan kepada orang yang lebih baik kepada kita. Ini adalah orang yang diberi nikmat yang mungkin timbul umumnya akan timbul perasaan hasad